Tikupaseni moni ya Malawi konse kumene muli, kutauni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi mulandire moni kumeneko. Amalawi nonse amene muli mayiko akunja kumenekonso mulandire moni. Timakupemphererani kuti Mulungu azikutetezerani kumeneko, Mulungu azikusamalirani, azikupewesani kwa achifwamba. Malawi amene munali ndi chiyembekezo, kunoko ku Malawi zinthu zavuta. Anthu akuvutika kuno. A DPP akamanena kuti zinthu zili bwino, boma likuyenda bwino, akukunamizani. Musasiye nonse Amalawi muli mayiko akunja kuwathandiza abale anu kumuzi kuno, pomamva kuti Malawi pano chimanga chakudya chikupezeka mosavuta. Musasiye kuwathandiza zibale anu, ana anu kuno kumuzi, pomanamizidwa ndi DPP kuti kuno ku Malawi chakudya chikupezeka movuta. Chakudya pano sinkhani. Chakudya chomwe mukuchiona ndi mmemo umene anagangata anachisale amagula kwa pasanthu kumajambula, akudya mmemo kumajambula, anthu ngati akapolo, anthu ngati zisiru kumajambula, kumaponya ma social media azinena kuti chakudya chili bwino. Koma ku Malawi kunoko zinthu zavuta. Ine ndi Mr. Abula, awandi ma fact no reverse. Aliyese wamva kuti a DPP akupanga plani yoti ma certificate azilipiridwa mziko lino, tizikhomera msonkho. Aliyese akuziwa kuti pa salale ya munthu ogwira ntchito anayikapo msonkho, komanso salaleyo anayichosa. Aliyese akuziwa mziko lino kuti DPP, boma la DPP pasi papita Mutharika ananena kuti mpaka 2028 salembaso anthu ntchito. Nde ndikufuna ndikufunseni kuchipatala anesi komanso ndi adokotala, kodi mukusangalala kumeneko? Ndikufunseni maphunzisi, ma headmaster komanso maphunzisi kumeneko, azimayi ndi azibambo, kodi kumeneko mukusangalala inu? Mukamaphunzisa ana kusukuluko, muntima mwanu muli mtendere inu? Mukamapita ukabwereka ngongole zakatapira, kodi inuyo? Mukamava ziphunzisi ambiri akumangiridwa mu mtengo chifukwa cha ngongole, kamba kakufinyika kusalale ndi zimisonkho, kodi mukuva bwanji mthupimo? Kodi muli ndi mtendere inuyo? Kodi mukamawava DPP akamanena kuti mziko muno zinthu zili bwino zake amanena ziti? Funso ilili Amalawi ndikufuna muzilifunsa panokha kuti kodi a DPP akamanena kuti zinthu zili bwino mziko lino, kodi amanena zinthu zake ziti? Kodi chimene chikuyenda mziko muno ndi chiyani? Poti tikanena chakudya, Amalawi akuvutika kuti apeze COVID akagule chakudya pansika. A DPP ali bize kulengeza kuti chimanga chili pa 40,000. Chikhalireni pitani kunsika kaguleni chimanga mukagula pa mtengo wa 60,000 kapena 70,000 thumba. Ndi pamene mungaziwe kuti DPP imayendesa boma ndi boza. Soka ndiyiro msogoleri wanu Peter Mutharika ali ku South Africa kukayikidwa impyo. Soka ndiyiro kukayikidwa impyo ya nzimayi. Kuphedwa azimayi mziko lino, kuphedwa azimayi mziko lino, kuphedwa kutengedwa impyo. Pano akumuyikirira impyo ku South Africa. Ndi akamabwera uku mumuyang'ane aziyenda kugwedeza mbina ngati azimayi. Mumuyang'anisise msogoleri wanu panopa akamabwera kuchokera ku South Africa akangofika ku nyumba azikangoyimba nthungululu ngati nzimayi. Azivala chitenje pano chifukwa munthu uja amuyikira impyo ya azimayi amene aphedwa mziko lino. Wina ukwiye olo usakwiye, koma Peter Mutharika awayikira impyo ya anthu ena mziko lino amene aphedwa. Ichi ndi chilungamo ichi. Izi ndi zoona izi.
panopa azigwedeza mbina mwaone sese akamabwera akamayenda akamakhala pasi azigwedeza mbina ngati azimayi mbina chipyepye gwede chifukwa cha aziyendera maganizo a mzimayi chifukwa cha impsyo imene anayikidwa ndi azizimayi ziko losauka anthu ntchito sakulembedwa anthu ntchito sakugwira mukuti anthuwa azilipira certificate inuyo mwanena kuti anthu simwalemba ntchito certificate kungolera m'manyumbamo anthu ambiri anamaliza kale masukulu mdziko lino koma salipa ntchito ndi chifukwa anthu ambiri azaza ku Joweni azaza ku South Africa azaza ku Tanzania lero mukuti alipire certificate azisonkhera misonkho kodi a DPP mmutu mwanu muli mphusi kodi simmaganiza zotukula ziko koma chomwe mmaganiza inu ndi kungwaphinja Malawi kuaphinja Malawi vuto ndi fupa lokakamiza kunsankha mtsogoleri yemwe iyeyo akufuna kulitenga ziko kulipanga msamiro a DPP mitu yanu sikugwira ndinu mbuzi za anthu tamuoneni nthanyiwa ali ku South Africa kufama wamenya nkhondo kuimenyera DPP wabakiri muluzi wamenya nkhondo kuimenyera DPP lero lino muthanyiwa kanali kumenya benkhondo kuimenyera DPP inawina pano ili mboma nkhondo ija inatha tavumbulukani kuphanga uko amuthanyiwa tatumizani mafoto anthu akuoneni akuziweni kuti ziko likuoneni amuthanyiwa mangutumiza foto ya matako amuthanyiwa mmati ndinu omenyera ufulu munthu omenyera ufulu amayika mutu panjanje ngati achina Mr. Bula samabisa nkhope amajambula ali ku Cape Town amazijambula nkutumiza pa social media ali ku Malawi amajambula ali ku Lilongwe ali ku Blantyre amatumiza chifukwa alibe mantha iwowo alibe care kuti wina waka ngapange chipongwe chomwe ine ndimanena ndimaonena kuti timaopa umphawi osatifa koma lero apita amuthanyiwa inutumizani foto yanu anthu akuoneni mukuti mukufuna ndalama DPP kupasa ndalama amuthanyiwa foto imene amatumiza amangujambula matako nkutumiza kuvula kupolama kujambula matako nkutumiza pa social media amuthanyiwa tikuoneni akuluakulu DPP akutepepana amuthanyiwa tathokoza munagwira ntchito yotukwana achakwera yogwesa achakwera pakana mwagwesa boma lija ndi maboza titumizeni foto yanu tikuoneni kapena bwerani tikuoneni amuthanyiwa amavula trouser ndikujambula foto ya matako kupolama kujambula foto keche ndikuwatumizira akuluakulu DPP kubisa nkhope kodi womenyera ufulu wobisa nkhope masiku anu akanalipobe abakiri muluzi tabwerani kunoko nkhondo inatha tinawina ife ya DPP tabwerani muzalandire ko chuma nanunso muzatengeko gawo lanu akuti ya ifeyo chumacho mungoti tumizira tili kunkuno kupanga tulukani saza kumangani ife tikulamulira ndife ya DPP kapena tumizani foto angojambula foto ya mapazi nkutumiza mapazi angopola amagungwa jambula matako nkutumiza matako umenyera ufulu amantha umenyera ufulu ongosokosera umachita kuziwa kuti awa ndi amaboza wasalankhula zoona anthu amene amalankhula zoona chilungamo chawo chimawasamalira ndi chifukwa chake ife timanena kuti timayenda paliponse mdziko lino timatumiza mafoto wathu pena tikamatumiza mafoto m'magrupu timachitadira kuti muziziwa kuti Mr. Bulawo ndi awa chifukwa tilibe mantha ma press briefing onse amene amachitika muziko lino pakati pa ndikuuzeni Amalawi kungoulula chisisi choti apita muthalika apita ukayikidwa ipyo ma press briefing aja simuwaonaso kunaliko kuphimba ndi maso inu ya Malawi kuti musawone maso anu akhali akhungu musawone musamayang'ane za press briefing muyang'ane kuseri kwa press briefing kulimbana ndi majaji zonse zija ndiboza amafuna Amalawi musaziwe kuti kuphedwa kwa anthu muziko lino akutengedwa impyo kapasa mtsogoleri
ma press briefing kukutangwanitsana amalawi anthu amalola kuluza mabiliyoni kukutangwanitsani amalawi koma kuti mtsogoleriyo akhale ndi moyo akamuyikire ipsyo za azimayi lero ndi izi akamabwera apita muthalika mzaona azikhala kugwedeza matako ngati mzimayi azikhala kuimba nthungululu ngati mzimayi chifukwa choti ipsyo zimene ayikidwazo ndi za azimayi. DPP certificate muzilipira ma certificate akuolera nyumba siri kulembedwa ntchito mukuti tizilipira amalawi kutitengera kumtoso anthu akuvutika kuzaza ku Joweni uku ali paleba ku South Africa anthu akusowa zintchito chifukwa choti ku Malawi kunoko wamaliza sukulu munthu ntchito kulibe mukulembana po ana anu ambuya anu mukulembana asogolero panda manyazi mangani chipatala inu muzipita ku chipatala chanu mukuti mukadwala muzipita ku South Africa kuno mungobayiba mitima impsyo za anthu mukupita nazo ku South Africa then you expecting kuti Mr. Bula zimene ziwakuziona koma akhale chete. Ife sitimakhala chete pamene zinthu zikuonongeka. Ma press briefing auchisiru ophimba zinthu kuti amalawi asaone kubweresa zinkhani zoduka mutu za nifi. Nifi ndi bungwe palokha lisiyeni ligwire ntchito palokha. Likuziwa amene anatenga ngongole. Likuziwaso mmene anapasira anthu ngongolezo kodi anapasa mnyengo yabwino kodi anthu analima anakolola kodi anthu alilima COVID kuti angabweze. Nifi imayenera iziganiza zimene zozo osati ku parliament kumakala nkhula za nifi kupusisa amalawi atanganidwe koma anthu akufinyidwa ndi misonkho anthu chakudya mzigo alibe mitima maimpsyo anthu akutengedwa kukapasa apita muthalika akamabwera kumeneko akamagwereza ngati mbina akamagwereza mbina ngati mzimayi ifeyo mutiva chifukwa tikuziwa kuti azimayi aja anaphedwa kukatengedwa mitima ndi ipsyo. Mawa tili pano kuyamba kufafata nkhani ya DPP komanso UTM UTM kozekani kumeneko mawa tikubwera we are coming for you. Ine ndi Mr. Bula awa ndi ma fact no reverse.